Does na ddim byd fel blwyddyn newydd I roi ail wynt I rywun. Ac os dysgodd y cyfnodau clo unrhyw beth I ni, mi dysgodd gwers mynd am dro, cyfle I glirio'r meddwl a rhoi trefn ar fywyd. A dyna fy'r perer union yn ei wneud ar hyd y canrifoedd. Troi cefn ar helbilon bywyd am gyfnod a mentro ar daith ysbrydol. A dwi'n barod I ddilyn yn ôl I troed. Mae Eglwys Gadeiriol Llandaf yn un o addoldau pwysica Cymru ac yn denu ymwelwyr o bob cwr. Ond y tro yma, dydw I ddim am oedi yn y Gadeirlan Grand. Mae'n cychwyn ydi fy mai daith fydd yn mynd â fi o un o faestrefi mwyaf cefnog Cymru I un o'r ardaloedd tlota o Gaerdydd I Gwmrhonfa. Ac I fan fi yr un mor gysegredig I Bererinion ar hyd y canrifoedd ag oedd Llandaf yma. Sef Penrhys a cherflun y forwyn fair. Felly dewch efo ni, allan o'r brifddinas, a thu ar cymoedd. Mi gawn ni ymuno yn yr ysbryd efo'n cyndeidia o oes a fi. Mae yna rhywbeth eitha arbennig am y syniad o gerdded tu ôl I gannoedd o bobl eraill sydd wedi camu fan hyn. Bod yna rhywbeth hudol ynglyn â cerdded yn eu camau nhw. Gan alw ar y ffordd yn Llantrisant, lle maen nhw'n hynod o falch o'i tre. Fi'n teimlo ond tymach o grachach yn credu, achos os ni'n mynd I Llandeisant, tymach o'n dais ydych chi, ond mae tri gyda ni. Ond Llanpimpsant, ni sy'n cerdded sy trwy dre. Mewn oes a fi, mi roedd pobl o bob cefndir yn mynd ar Bererindod, rhai ohonyn nhw yn fwy crefyddol na'i gilydd. A doedd na ddim prinder hwyl a chlebran ar y teithiau. Mae bob math o straeon yn cael eu hadrodd. Dim ond I chi feddwl am y Canterbury Tales gan Chaucer a'r hanesion lliwgar yn y fan honno. Ac yng Nghwmtawe, mae yna air ar gyfer hyn, wylia, sy'n deillio o'r hen air Cymraeg, chwedleia. Dim y rhyfedd felly fod llwybr y Bererindod yn denu pobl fel y chwedleuydd Tamar Williams. Mae Tamar deithiau, be di natur dy waith di fel chwedleuydd te? Mae fe'n amrywio iawn. Yn gweithio mewn ysgolion lot yn adros straeon. Yn gweithio mewn amgueddfeidd. Mae'n a lot o sgwennu, mae'n a lot o ymchwilio. A adros straeon mabonogi, adros hen chwedle o'r cof yw'r swydd. Dyna beth fi'n neud o ddydd I ddydd. Y llwybr yma, dwi am I gerdded heddiw. Lle mae hwn yn ffitio mewn I dy fywyd di? Wel, yn ystod y cyfnod clo, o'n I ddim yn gallu perfformio'n fyw gyda pobl, ond o'n I'n ddigon lwcus I gael tam bach o arian gan y cyngor celfyddydau er mwyn creu'r prosiect yma o'r enw prosiect llwybrau. A nod y prosiect oedd I ddod o hyd I lwybrau gwahanol o amgylch dinas Caerdydd a chrefftio taith stori bys y pobl yn gwrando arno tra bod nhw'n cerdded, a un o'r llwybrau oedd y llwybr Bererindod. Wel, dwi'n barod i'w brando ar y straeon a cherdded hefyd. Gwych, fan ta ni. Pa mor bwysig wyt ti'n gweld llwybr a hynafol fel llwybr yma? Mae yna rhywbeth eitha arbennig am y syniad o gerdded tu ôl I gannoedd o bobl eraill sydd wedi camu fan hyn. So bod yna rhywbeth hudol ynglyn â cerdded yn eu camau nhw. A I fi fel chwedleiwr, mae hwnna'n ddiddorol iawn. A mi fysa'r Pererinion wedi clywed y gweddi gyda'r nos yn yr Eglwys Gadeiriol, a wedyn bysyn nhw wedi cychwyn ar eu taith hir nhw, a bysyn nhw wedi treulio'r noson gyntaf yn Radur. Ac wrth gwrs, mae'n rhaid cofio oedd pobl tlawd yn teithio wrth ymyl pobl cyfoethog, ysgwydd wrth ysgwydd gyda nhw, felly oedd hi'n brofiad diddorol I bawb. Ac ar ben hynny, oedd lot o amser. A lot o siarad. Lot o siarad a lot o straeon. A dyna pam mae gyda ni casgliadau fel casgliadau Canterbury Tales. Pobl, Pererinion yn teithio ac adros straeon wrth iddyn nhw fynd. Mae mynd am dro fel hon yn llesol ar gymaint o lefelau, yn dydi? Ie, yeah, dwi'n meddwl bod e. Chi'n meddwl, wy ddim yn berson crefyddol, fe erioed I bod i'r capel. Ond pob dydd syl, mi fysa mam a dad yn mynd â ni lan i'r mynyddoedd a mynd I gerdded allan yn byd natur. A dwi'n meddwl oedd rhywbeth I ni yn sanctaidd am hwnna. Cyd heddi, mae hwnna'n bwysig I fi, mynd allan, bod allan yn byd natur, gweld beth sydd o amgylch, sut mae'r tymhorau'n newid.
A mi'n meddwl mae hwnna'n bwysig i bobl. A jyst dim angen i perfyrindod bod yn rhywbeth hir na chwaith. Chi'n gallu gwneud perfyrindod bach, perfyrindod byr, jyst fel bod y syniad ti'n cael pan ti'n cerdded yn rhywbeth sydd o arwydd y cad i ti, bod yn rhywbeth sanctaidd, rhyw daith byr falle ar ôl gwaith bob dydd neu rhywbeth fel hynny. A fydda i'n licio meddwl yn bod ni gyd yn bererinion, dydan? Ydyn ni'n bererinion teithio drwy'n bywydau ni hefyd, yn dydyn ni. A mae'r daith yma'n parhau yw am wedi bod yn hyfryd cael dy gwmni dyn ystod y rhan fachan yma'r daith oedd bynnag. Wel, pob lwc i ti. Diolch. Tara. Hwyl, tara. Mae map yn hanfodol ar unrhyw daith. Nid yn unig i weld lle da ni'n mynd, ond er mwyn nodi o lle da ni wedi dŵad hefyd. Ac mae'r daith yma wedi dod â ni i Lan Trisant ac mae'r bonheddwr William Price yma i'n cyfarch ni. Ger cofeb y doctor eccentric, mae eglwys y tri sant. Mae Dean Powell wedi enni ei fagu yn y dre. Yn awdur toreithiog, mae o wedi drwytho yn hanes yr ardal. Ydy'n perffaith felly i adrodd stori eglwys y tri sant. Oedd y cymuned yn Llan Trisant cyn Cristnogaeth yn dod i Gymru. O leia 2,000 o flynyddoedd eisiau fod oedd rhyw fath o cymuned soffistigedig Celtaidd yn bodoli ar y Bryn. Ond pan daeth y myfyrwyr o'r coleg yn Llan Illtyd Fawr, sef coleg Sant Illtyd ei hun, oedd y myfyrwyr yna yn dod â'r Cristnogaeth lan i ben y Bryn. A nŵr i ddath adeiladu'r eglwys cyntaf o gwmpas y seithfed ganrif ar ôl Crist. Ond mae'r adeilad yma gafodd ei adeiladu yn y ddeddegfed ganrif, so cwpl o ganrifoedd ar ôl i myfyrwyr dod yma efo'r gospel de. Beth am y tri sant ta? Pwy oedd â nhw? Illtyd oedd y sant cyntaf, ond yn sicr ar ôl fe enwyd y dre, a hefyd ddau o'i ddisgyblion, sef Sant Gwyno a Sant Tyfodwg. Ac oherwydd hynny, mae lot, oedd hwn yn plwyf eitha mawr, a rhyw 12 eglwys o dan awdurdod yr eglwys yma, a mae pob un ohonyn nhw efo enw Gwyno, Illtyd neu Tyfodwg, rhywle yn yr enw. So yes, so dyma'r Llan Tri Sant, achos mae Tri Sant gyda ni. Ni'n teimlo ond tyma'ch o grachach yn credu, achos os ni'n mynd i Llan Dei Sant, ond dau sydych chi, ond mae tri gyda ni. Ond Llan Pimp Sant, ni sy'n cedd sy trwy dre. Mae Llan Trisant yma hanner ffordd yn dydi ar lwybr y Pererinion o Landaf i Benrhys. Felly pan fysa'r Pererinion yn cyrraedd fyma, be fysa'n digwydd? Pan oedd yr eglwys yma wedi tyfu wrth gwrs dros y cynnifoedd, oedd hwn yn tref Normaniaid, oedd Caer wedi cael ei adeiladu yma, mae'r castell yma, oedd yn lle pwysig dros ben, mae'n debyg yr un mor pwysig a Gardydd yr un adeg. Felly oedd digon o lefydd mae'n cael bwyd a diod ac aros dros nos cyn mynd ymlaen wrth gwrs i Benrhys. A fi'n siŵr ar ôl cerdded mor hir i weld yr eglwys yma ar ben y Bryn, a mae'n debyg oedd hwn hefyd yn eglwys gwyn, achos nhw'n tueddu peinto pob adeilad yn gwyn, beth bynnag ar y pryd. A chi'n gallu meddwl pam bod y myfyrwyr cyntaf yn debyg i ddweud taw math o Jerusalem Cymraeg oedd hwn. Wel, diolch, mae wedi bod yn ddiddorol iawn iawn gwrando ar yr hanes, ac mae'n amlwg bod gennych chi angerdd mawr tuag at hanes yr ardal. A'r wisg hefyd yn ffordd i chi dalu gwrogaeth i un gŵr bonheddig dwi wedi weld yn barod? Tyn bach lliwgar heddi, ni'n meddwl, mae'r tywydd yn wael, ac o Dr Price yn nico gwisgo lan yn tyn bach mwy lliwgar, nac mae pobl eraill, a ni'n meddwl, wel, hats off iddo fe, falle, yw heddi. Mae'r tirlun a'r tywydd yn anffodus wedi newid gryn dipyn erbyn hyn, a dwi wedi cyrraedd Cwm Rhondda. A mae'r olygfa o'r bryncyn yma i'w chlaw Llwyn y Pia a'r ddwrnod clir yn un rhyfeddol. Ond mae fe ma'n safle pwysig iawn, yr hyn sy'n denu ni yma ydy Ffynnon Mair, cyseg yr Cristnogol sy'n dyddio nôl i gyfnod paganaidd. Mi roedd beirdd-reichelwyr yn canu clodydd y ffynnon yma. Yn ôl Rhisiart ap Rhys o gwmwd Tiriarll Morganog oedd yn canu tua diwedd y 15fed ganrif. Gwyn gwyn drwy'r hewyn a red, meddai fo, gwyr gwella, gwewyr a llydded. Oedd o'n gweld y dŵr yma fel gwyn gwyn, oedd yn gwella pob blinder a phob afiechyd. Dyw'r rhyfedd bod y lle yma mor enwog yn y canol oesoedd,
hwb i bob pererin ar ei taith. Wel, da ni bron ych yr ath pen y daith, ond cyn cwblhau'r bererindod at gysyg y forwyn fair yn yr Honfa, da ni'n oedi ar stad Penrhys. Rwy'n mi ddechreuodd y daith yma yn un o faes drefi mwyaf cefnog Caerdydd yn do yn Llandaf. Mae'n dod i ben dafliad carreg o un o'r ardaloedd mwyaf difreintiedig, ond diolch i waith un eglwys arbennig, eglwys Llan Fair Penrhys. Mae'r lle yma ar ei fyny. Sharon Rhys ydi swyddog addysg yr eglwys, a mae hi'n byw ar y stad ers 1991. Helo Sharon. Helo, Shemai. Iawn, diolch, sut ydych chi? Iawn, diolch, croeso, mae'n oer heddi. Bydd paned yn dda. Wrth feddwl am ardal Penrhys, mae Sharon, mae nifer o bobl dal i weld delweddau'r 80au. Wel, oedd llawer o broblemau yma pryd hynny. Oedd fandaliaeth a tor gyfraith. Llawer o broblemau gyda chyffuriau yn anffodus. A mae lleoliad Penrhys yn dydi ar ben y bryn fan hyn yn gosod y gymuned ar wahân. Ydy, achos llawer o bobl wedi cael ei gorfodi i fyw yma yn y lle cyntaf. Oedd strydodd wedi cael ei dymchwel yn teulus dan yn arbennig, a pobl yn cael ei symud i ben y mynydd. Ond erbyn hyn, mae'r gymuned tipyn yn llai, a mae pethau wedi gwella. Mae mwy o bobl yn gweithio ar hyn o bryd, a mae'r gymuned yn agosach at ei gilydd. Pobl yn barod i helpu ei gilydd yn fwy nawr wedi meddwl. Mae'r adnod mae fi o'r bugel da tu'n ôl i chi yn fanna. Ydych chi weithio ni chael un anodd i ffeindio ffordd ymlaen? O, ydw. Mae yn gymuned heriol, ond wedyn ni ar y llaw arall. Mae plant yn arbennig yn codi'ch calon wedyn ni. Sut maen nhw'n gweld beth ydych chi'n neud, tasgwn ni? Fi'n credu bod nhw'n teimlo yn gyffwrddus yn yr eglwys. A mae'r plant yn dod lan dosbarth ar y pryd ar fore dydd Llun. Ni'n cael oedfa yn y capel. A dyn nhw'n rhan o'r gwasanaeth yma? Odyn. Ni'n cael stori, wedyn ni maen nhw'n gallu actio'r stori allan. Wi'n gofyn iddyn nhw beth ych chi eisiau gweddio am hwnna'n cael ymateb positif, a maen nhw'n canu, a wedyn ni'n mynd lawr i'r caffi i gael diod y bisgedi. So mae hwnna'n rhan o'r patrwm ers blynyddoedd. Crisnogaeth ymarferol sydd ar waith fan hyn. Mae yna fanc bwyd a banc dillad, a lleu golchi hefyd. Bydda yw'r rhoddion o deganau i'r plant bach, ac i rhai hun mae yna glwb gwaith cartra a chlwb celf yn ogystal â chlwbiau ieuenctid. Dwi wedi dilyn taith y pererinion o Landaf yma i Benrhys. Ydych chi'n gweld eich swyddogaeth chi, eich gwaith chi fel rhyw fath o bererindod? Ydw, dwi'n meddwl mod i. Wedi cael yn galw i fod yma, a wedyn ni wedi bod yma ers 30 o flynyddoedd, a dwi wedi tyfu llawer yn ystod yr amser hynny, a wedyn ni, dwi'n teimlo'n gyffwrddus yma. A mae e'n rhan o'r bererindod, a dwi'n teimlo bod Dyw wedi dod ar fi yma, a gobeithio mod i yn gwneud gwahaniaeth. A dyma gyrraedd pen y daith. Teimlad braf mae'n rhaid cyfadda, ac yn goron ar y cyfan cael gweld y cerflun yma, Mair o Benrhys. A mae hi fel petai hi yn gwylio ac yn gwarchod y cwm i slaw. Mae hon ar restr fethol, gydag enlli a thuddewi o'r manna mwyaf cysegredig i bererinion yr oesoedd canol. Ac wrth deimlo'r llonyddwch a'r tangnefedd rhyfedd sydd yma, pwy a wyr nad os na ddeunydd pererin yno ni i gyd. Diolch i chi am eich cwmni ar hyd y daith ac o gwmhronfa, hwyl fawr.